الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Biya pagusitan wag yung kutua makapantag sa yung kutua pa makabetal si iko bala supwasang ka sa yung kutami po sa video tano ay man to na eman na pagusitan na makapantag sa yung kutua patiman pat ka klase au din ka matarutop si iko ginawang ka dingga katawan na sa benar agyang kutua pasang ka na invalid adto na bisag yung kutua patiman pat ka klase uding ka matarutop dingga katawan anta ka mabibinasa so katawing kaon na kebinasan yan mabuag yung kutua pasang ka na anto na bisuto na paganeron na gito suniyat na anto na anan si iko bitikan si iku kapusa na ginan sukumbatuan sa arkanus siya sa kaniyan sukumbatuan sa rukon o kapusa anto na ipaganeron na sa kaniyan suniyat so kapniyat anniya so kapniyat anto na kapniyat so intention anto na maksud anto na si makna agyang kanan na niyat si kuyaman niyan na linguistic na tigin naman agyang kanan niya na al-qasd agyang kuta so antap na ay makna niyan si ku istilah na qasdu shay si ko definition yan na qasdu shay yung kuto so antap ka ko shay muqtarinan bi fi'li ang gulalan raksag yung kuto aking gulalan nako yalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat sulangon na tigil matamata na tigil Nabi sallallahu alaihi wasallam sulangon no amal na si ibu magagantong si ikuniyato manusia diyan ka ipman na kapniyat antunay kita kapniyat baya kapniyat ka na si iko kapipit si iko puasa Ramadan na makaysaysa anta akam si iko uman gawiin na di kadimaniyat aya qaul sa mga ulama na dua opinion ni ransan dua opinion mga ulama sa giyang kanan kapniyat anta kapniyat ka si iko makaysaysa ko Ramadan anta kapniyat ka sa giyang kuto 30 days sa makaysaysa anto na ipagani opinion napagani opinion ron nagyuto so majority ko mga fuqaha yara jumhuril fuqaha annahu tajibun niyah li kulli yawmin ay tigin nakabay sa mga majority ko mga fuqaha na suwat tigin so kapniyat ko uman gawi na wajib so kapniyat ko uman gawi sa giyang kutua kapusa ka ikaduwa man opinion na waqala Malik Peter o Imam Malik na gusto Zufar wa Ahmad na gusto Imam Ahmad sikop na riwaya wa Ishaq ibn Raway na gusto Ishaq na takfi niyatan na kitanga na tigin na giyang kuto asati mananiyat ka si iko suldu saulan si iko kya paniyat ka na kupaga na ya kya suldu Ramadan makna miyaw maagyang ka iya Ramadan udi na milay sa ulan milay agyang kuta ulan na miyatang kada makaptero itan iman to na paniyat ka sanja miniyatero o atigo Imam Malik nakiatangan na tigin no to agyang kuta niyatian at taman sa agyang kuto akapusan no Ramadan ay mambo paniyat niyan na paniyat kaniyan sa pusa ko sa saulan sa agyang kai niyata ko pusa ko sa paralo fardu kapuisa si iko ulan-ulan na Ramadan sa giyang kaiyas ragun aswaswatakan si iko Allah subhanahu wa ta'ala wala yajibu tajdiduha li kulli yawmin nabati gu Imam Malik nagusto Zufar nagusto Ahmad nagusto Ishaq agyang koto dingkaw-dingkang bagwa uman gawi ka sunnat bednuto bagu na kagyang koto niya ta uman gawi nakauto Peter iran na yustahab bal yustahab sunnat agyang kuto ading kalikang bagwa sa agyang kuto niya taka kay sabab sa giyuto rairan sa agyang kuto akap niya bali sama niya may aswatan no sina dua timan dua so kapniyat okit si iko dua opinion mga ulama paganayron na so majority ko mga ulama ikadua naso Imam Malik na gusto Zufar wa Ahmad wa Ishaq na ayang bidaan niran naso majority ko mga ulama na wajib so kapniyat uman gagawi wajib compulsory kailangan na makapniyat ka
Sip man ko ikad opinion na sukap niyat na makaysisabu si kusuldo saulan ayakap niyat ka na sin ko paganiya gagawi kaya suldo Ramadan na nabawajib sukap mbaguang ka sa giyang kuto niyat ka ugay na sunnat agyang kuto akap mbaguangaon sabab sa gito yamanan yan na bitikan yan gito yamanan yan na ijtihad agyang kai ang mga ulama ugay na ay rajih sa giyang kai qaul na sa jumhuril fuqaha ay manan yan na sa majority ko mga ulama na gito ipinakarajih qaul sa giyang kai dua opinion. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.